Nyob zoo na, ntawm no tuaj yees kiag Ntsuab Xyooj Vaj tus nyuj na, tus no tus nyuj txawj txawj kawg nkaus na. Tus no tus nej twb pom nrau nyob rau hauv Facebook lawm na. Nrau chob zoo kawg kiag na tus no na. Tus nyuj loj kawg nkaus na tus no. Yog leej twg ho tsis tau pom thiab no ces mus saib hauv Facebook na, saib hauv Yeeb Tsim Kws tus los laib na. Yeeb Tsim Kws tus Facebook twb nyob hauv na. Ho cov pom los twb pom pom lawm na. Tuaj yees kiag rau nej saib seb nej puas nyiam ib yam li nej pom hauv na. Tus nyuj loj kawg kiag li tus no. Pob tw dav vees tus no na. Pob tw dav dav leej qhov raws ntseg ntseg zoo zoo xwb na. Tus nyuj tawg loj loj kawg nkaus li na. Rau tes rau taw rau zoo nkauj xwb na, nyuj loj loj tab sis rau tes rau taw ntseg ntsees xwb na. Thwb no yog thwb nrau khov khov ntag. Ob tug kub ib nyuag luv zog na. Ob tug kub ib nyuag luv zog lawm es thiaj li tsis tshua laib cab mus sib nraus heev xwb tab sis mas nrau txawj kawg nkaus na tus no. Kub ntshe muaj ib dos thiab peb nti lawm yom, yog yom. Ib dos thiab peb nti lawm tus no. Tab sis nrau zaum twg ces chob thiab nqa tas li xwb na. Nrau nqa ntau tus thiab tus no na. Nyuj muaj ob tee cim dawb dawb nyob rau sab plhu no na tus no. Muaj ob tee cim nyob sab plhu. Plaub pob ntseg ntau ntau li no na, saib seb nej puas nyiam na. Saib seb nej puas nyiam, yog nyiam no ces hu los nug tau na tus no. Tus no nqi kuj siab tsawv lawm thiab tab sis yog ib tug nyuj nrau zoo zoo na, lub yim xwb qwb nyob qhov no na. Nyob kiag txoj hlua tswb nram hav zog na. Yim nrab qaum nyob no na, nyob ib noog na, nyob ze ze xwb. Ko tw ntev kawg kiag na, dhau plaws ko taw, dhau plaws qhov raws puag hauv na. Ko tw muag muag xwb. Tus nyuj ib nyuag dai plab zog tab sis mas npuas ntev thiab tus nyuj tawg loj na. Tam sim no hnub ib peb tuaj tso sib nraus ntawd zoo nkaus nug yawg yawg tias twb muaj 1 mev, kuv nug yawg yawg tias muaj 1 mev cas ne, 1 mev 82 los xyov li cas no. Sis tus no yog pub nto nto nyuj los ces muaj 1 mev 90 tau na tus nyuj no. Loj heev na. Me nyuam nyuj mos mos thaj tsam li ntawd 4 xyoos ntau xwb, 5 xyoos kiag xyoo no xwb na. Nyuj mos mos xwb. Raws li pom pom dhau los na, tus tswv tsis nyob lawm tab sis mas raws li yus pom thaum ntawd los rau tam sim no, tsaib no tseem twb tsis tau kam sib nraus, raws yog ib tug nyuam nyuj mos mos xwb. Xyoo no tej zaum 5 xyoos ntawd xwb na. Rau qhov tsaib no twb tsis tau kam sib nraus ne, tsaib no tseem mos ab ne yom. 5 xyoos ntau me ntsis los? Nrog koj tus puas yog? Ces 5 xyoos ntau me ntsis lawm tus no. Tab sis mas tseem yog ib tug nyuj tsis tau puv na, nyuam qhuav kaw thiab kaw ob tug, ob tug txawj ib yam nkaus na, thiab tus tswv los kuj laus lawm thiab. Cov me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv tag tsis muaj tus pab pub thiab ces thiaj pub tsis tshua rog na. Yog leej twg nyiam no ces hu los nug na, tab sis mas tus tswv tsis nyob lawm ces rov qab qhia nws tus tub tus na, Tooj Cawv Vaj tus na. Koj tus puas tas yog hais, qhia yog tus kiag sob. Koj tus laib yog tus ne yom? 030 577 9592 na. Tus no yog tus tswv nyuj tus kiag na, wb twb laib nws tus xov tooj ces qhia li no rau nej na. Tus tswv nyuj yog Ntsuab Xyooj Vaj tus na. Nej hu rau tus lej xov tooj no nej mam nrog nws tham tau na, yog leej twg ho nyiam thiab leej twg ho xav pom qhov nws nrau no ces nkag mus saib hauv kuv tus fev Meej Kwm Kwm los laib na. Los tsis li ces mus saib hauv Yeeb Tsim Kwm tus na. Twb thaij qhov nws nrau rau hauv thiab kuj chob kiag nqa hlo thiab na. Ib tug nyuj nrau zoo zoo kawg kiag thiab. Nrov loj kawg kiag na tus nyuj no na. Xim plaub ces zoo li no xwb na. Plaub yim hauv pliaj nyob puag saum no na. Plaub sib tshuam kuj nyob siab siab puag saum qab ntsov xwb. Nej twg nyiam no ces hu los nug tau na tus no na.